Tokomaha ngā tāngata kua tae atu ki te poroporoākī i te Pirimia tuarua o mua a Jim Anderton ki tana tangihanga i tū ki Ōtautahi i te ahiahi nei. I te whare karakia Katorika o Sacred Heart ka tuku ngā mihi whakamutunga mōna. Ko ētahi o ngā tāngata whai mana i tae atu, arā ko te Pirimia a Jacinda Ardern me te koromatua o te tāone o Ōtautahi a Lianne Dalziel. E ai ki te mātanga take tōrangapū a Ella Henry, he toa a Anderton mō te hiki i te hunga rawakore, koira i whai hua anō ai te iwi Māori i ana mahi. You could see historically it was about poverty, not race, and that's what I think was part of his, his contribution to Māori people and development. I whakahonoretia a Anderton mō tana kōkiri i te pēke o Kiwi, te pūtea penihana kāwanatanga me te utu whakatipu pēpi mā ngā mātua. Ka tāpukengia te taonga o te mate ki te motu o Waiheke a ngā rā e tū mai nei.